Бу тыйыс дойдуну иччилээн олорорбут кэммитигэр биллэн турар биһиги батыһыннаран кэлбит хороҕор муостаахпыт, сыспай сиэллээхпит, төрүт дьарыкпыт буолан күн бүгүҥҥэ диэри кэллэҕэ. Биһиги ынахтаах сүөһүлээх буоламмыт, тылбыт өспүт сайдар итиэннэ төрүт култуурабыт, үгэспит бу барыта биир ситимнээх буолар. Тыа сирэ, тыа сирин сайдыыта хаһан баҕарар, хайа баҕарар кэмҥэ тоҕоостоох уонна хас биирдии киһини долгутар буолуохтаах. Билигин төһө даҕаны куоракка киирии балысханнык бардар, эбэтэр тас дойдуга көһүү баарын үрдүнэн биһиги тыа сириттэн силистээхпит-мутуктаахпыт, аһаан-сиэн, таҥнан олорорбут бу барыта биллэн турар тыабыт сиригэр буолара эмиэ мэлдьэх буолбатах. Хороҕор муостаахпыт, сыспай силлээхпит бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах туох дьылҕалааҕый? Ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит, итиэннэ түөргүлэһэн, ырытан күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үлэлэһэ сылдьар дьоммут туох санаалаахтарын эмиэ истиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу тиэмэни эһиги эмиэ наһаа сөбүлүүгүт, мин билэбин, онон эрэйэн кэлээриҥ. Күндүн 2 тут 8 97 студияҕа нүөмэрбит уларыйбат, итиэннэ бассааппыт нүөмэрэ 8 914 279 22 62. Бүгүҥҥү тиэмэбит аата арыый да биһигини эмиэ толкуйдатар буолуохтаах. Хороҕор муостаах биһиги дьолбут дуо? Туох аналааххытый? Хуруйуҥ, эдииҥ, кыттыһыҥ. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Бүгүн Бэргэн Акентьевич Матвеев Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын уонна аһын-үөлүн бэлиитикэтин министиэристибэтин экономикаҕа уонна стратегияны былааннааһыҥҥа департаменын салайааччытын солбуйааччыта Түгээн. Түгэһэн. Сергей Августович Сюльскай Саха Республикатын общественнай палататын чилиэнэ, тыа хаһаайыстыбатын хамыыһыйатын салайааччыта. Түгэнэн. Тихон Николаевич Скрябин, Саха Республикатын Ил Түмэн депутата, Октябрь бэһин сыла совхоз председателя Хаҥалас улууһа. Түгэнэн. Иннокентий Егорович Семенов, Мэҥэ Хаҥалас улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта. Уонна Ньургун Владимирович Габышев, Мэҥэ Хаҥалас оройуонун бааһынай фермерскэй хаһаайыстыбаларын уонна кооперативтарын ассоциациятын салайааччыта, общественнай сэбиэт солбуйааччы председателя. Түгэн. Сөп. Дьэ бу курдук састааптаах үлэлиэхпит уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр биһиги хайдах эрэ маннык үктэл буоларын курдук, онтон санаабытын сиэттэрэрбит гына тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар олоҕун уурбут, этэргэ дылы биһиги тыа дьоно бары киэн туттар наука доктора, тыа хаһаайыстыбатын профессора Афанасий Васильевич Чугунов бу иккитинчи сүрбэкки сыллаахха олохтон барыан эрэннинээҕи сылга биһиги биир идэлээхпитигэр суруналыыс Евдокия Избековаҕа биэрбит интервьютуттан эмиэ онон быһа тардан иһитиннэриэхпит, онон кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ бу дьэ тыа сирэ опциянан ынах сүөһү иитэрбит төрүөтүн уонна суолтатын туһунан Афанасий Чугунов санаатын истэн аһыахха. Саха норуотун аан дойду цивилизациятыгар историятын киллэрбит үтүө өҥөтө диэн буолар тыйыс дойдуга биһиэхэ бу ыар хабараан тымныыга 60 кыраадыска хайа эрэ дойдуттан быдан оҕурууттан Байкал баһыттан сүөтүн сиэтэн кэлэн, сылгытын үүрэн кэлэн манна олохсуйан бу дойдуну баһылаабыта. Инньэ диэн улахан академиктар, профессордар билинэн бу саха норуотун историческай суолтата диэн суруйан тураллар. Дьэ манна сытар биһи дьолбут диэн. Биһи тыйыс дойдуну Арктиканы баһылаабыт биһи дьуордарбыт, биһи төрүттэрбит. Бу соҕотох норуот буолабыт. Үлүөрдээх тыйыс дойдуга кэлэммит, сүөһү сылгы ииттэммит, бултааммыт, астааммыт, балыктааммыт, ньыматыйан олоробут. Ити биир өттө. Иккиһинэн, өскөтүн сүөһү иитиитэ, сылгы иитиитэ иһиннин да, онно баран иһэбит төһөлөөх суруйалларый, этэллэрий. Оттон норуоппут оччоҕо ханна барар? Ыччат суох буоллаҕына, дьэ оччоҕуна норуот быһыытынан эстэрбитигэр тиийэбит. Дьоло диэн буолар өскөтүн биһи билигин тыыбыт хаһаайыстыбатын поддержкалаан салгыы айаннара турар, эти үүтү оҥоро туруу, оҕоруу төрөтүү, дьиэни-уоту тэрийии, культурабыт, тылбыт дальше харыстанан, халҕанан бара турар буоллаҕына, бу дьол буолбатах да. Бу дьол онтон туох саха киһитигэр дьол баар буолуор бэйэтин төрөөбүт дойдутугар олорон чэлгийэ, сайда, үөскүү турар буоллаҕына. Былыргы бэйэбит дьарыкпыттан аккаастанан бары куорат диэки соҕуруу атын дойдуга куота турдахпытына ити аата саха ахсаана аҕыйыыр. Итак билигин дьиҥнээх сүөһү иитиитинэн хонууга үлэлээччи 305 тыһыынча сахаттан биир бырыһыан, бииртэн үс бырыһыаҥҥа эрэ дылы. Урут үс бырыһыан этэ. Уонна аата ким учуутал, ким быраас, ким туох олоробут. Дьол бэйэлээхпит билиини өссө аҕаара турар. Өскөтүн ыччат онно хаалан салгыы хайдар буоллахпытына, бу кини биир соруга патриотизм иккиһэ буоллаҕына генофонданы харыстаан. Икки уол манныгытынан кини саха генофондатын норуот быһыытынан биһи ахсааматынан тэҥниэхтээхпит. Иккис генофондан буоллаҕына сүөһү, сылгы. Онтон биһи туох баар тыыммыт барыта тыа иһигэр сытар. Ити курдук профессор Афанасий Васильевич Чугунов эппит этиитин иһиттибит. Дьэ уонна көстүүбүтүгэр ханааларбытын этиэххэ бирдиибит диэһэ. Холобура ити этэр дьэ биир бырыһыан биһиги тыа иһигэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан олорор. Итинник ахсааһын ахчааһынын төрүөтэ туохханый? Холобура эн ким Ньургун Владимирович бэйэҥ көрүүгүн этэн кэбисэр. Кылгас соҕус этиэххэ Онтон мин санаабар холобура бу билиҥҥи бара турар в целом кластер курдук республика политиката көрүүтэ арыый уларыйан наада. Бу аныгы кэм технологияларын туһанан популяризация барыан наада. Холобур социальнай ситимнэргэ буоллун, бу тулалыыр олохпутугар уларыйыы барыан наада. Оннуттан хайдах диэххэ Ол дьигинэн биир эрэ өрүт буллаҕа дии. Популяризация дьону көҕүлээн таһаарыы эрэ. Таһаардыбыт, салгыы үлэлиирэ хайдаҕый? Саҕалааһын. Ону холобура, мин холобур биэриэхпин бити бу иккис хоруйгар халқыы үлэлииригэр диэн Земский доктор диэн бар программа. Холобура ити биһи Земский учитель диэн бар. Земский аграрий диэн киллэриэххэ сөп. Холобура билигин еще ба тыа хаһаайыстыбатын министерствотын программалара ити хаҕалааччы фермер агростартап уонна семейный диэн баар сөп. Ол чуолаан хаһаайыстыба сайдарыгар диэн бериллэр. Онтон именно бу киһи физически бэйэтэ тиэн дьиэ туттарыгар, допустим, олоҕун тэринэригэр эмиэ улахан кыаллыбат диэххэ сөп. Ол ата биир кэлимник айаннары барыктаах. Хөп. Онно улла холобур биһи быйылгытта хаҕалаан биһиги улууска чуолаан бу биһи нэһилиэкпитигэр оннук программаны хаҕалаатыбыт. Уонна бу улууспут, республикабыт эмиэ онно кыттыһыы диэн баҕа санаалаахпыт. Холобура бу урбаанньыттар, үлэлии сылдьар урбаанньыттар бэйэбититтэн 500 тыһыынча көрдүбүт. Кэлэн бу биһи нэһилиэкпитигэр сүөһү, ылгы эбэтэр түргэнник ситэр салааны иитэр буоллаҕына. Ол программабытыгар оттон Ити ханны нэһилиги? Мэ халас балыктааҕа. Балыктаахха. Любой холобура, били хаха херин любой муннугуттан кэлэннэр биһиэхэ олохсуйаннар бу нэһилиэк халалтатын кытта договор түһэрсэннэр сир уот ыланнар, арендаҕа ыланнар эбэтэр арааһынай условия мүттэ ыҥырыа да иитиэн сөп. Ол не этэргэ киэҥ хайысха булла. Ити эн буллаҕына наһаа сүдү биһи хайдах салдыахтаахпытый диэн эттибит. Ити Тихон Николаевич итини алгыахха. Холобура бу кырдьык биир бырыһыаммытыттан хаһан өндөйөбүтүй? Хайдах өндөйөбүтүй? Ото биһи билигин политика тосту барыйан наада диэн көрүүлээхпин мин. Тыа хаһаайыстыбатын биһи бары хайысха өттүнэн бардынан көрүөхпүтүн наада. Ити билигин те элбэх киһи этэр Минсельхоз оннук гыныан наада, Минсельхоз маннык хайыан наада. Биһи билигин оҕолору иитииттэн аҕалаан үлэлиэхпитин наада. Туох диэн этии бар? Тугу толкуйдуугун онно оҥороҕун диэн. Биһи билигин толкуйу уларытыахтаахпыт. Дьон толкуйун бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээн дойдубутугар ити бу билигин ролиги көрдүбүт. Ити роликаттан уопсай бу туохтар көрүүлэр сөпкө этиллэллэр мин сөбүлэһэбин ини кытта. Онон Тыа хаһаайыстыбатын бары көрүөхпүтүн наада. Толкуйу уларытыахтаахпыт диэн туох толкуй буолуохтааҕый? Тыа хаһаайыстыбатынан то тыаҕа тиийэн дьон олороругар условия оҥоруохха наада. Уонна тыа хаһаайыстыбата бизнес курдук эмиэ хайдарын биһи көрүөхпүтүн наада. Аны общество даҕаны, бу правительство даҕаны, үлэһиттэр даҕаны оскуолаттан аҕалан тоннук иитии барыан наада. Сөп. Общественнай палатаҕа тыа хаһаайыстыбатын халайаҕын Сергей Васильевич онон баҕаласта. Эй, Августович. Да бу кэнники кэмҥэ, конечно, дьик туох тыа хаһаайыстыбатыгар дьарыктанар киһи сиэригэр олох аҕыйаан эрэр. Особенно мин бэйэм хотуттан төрүттээхпин. Муома улууһуттан онно үлэлээбитим. Оҕо эрдэхпиттэн бу улуус баһылыгар дылы. Онно үлэлээн мин көрөбүн, барытын кэтээн көрөр буоллаҕым дии. Билигин тыа сүөһүнэн дьарыктанар киһи суох. Биир-икки буолла. Мин бэйэм баһылыктыыр кэммэр кэтэбин. Отон оччолорго баар этэ. Өссө элбэх буолла. Балтараа тыһыынча курдук. сүөһү баар, мас сүөһү. Билигин сүүстэн эрэ тахха. Тоҕо оннук буолла диэн. Ону дьэ төрүөтэ мин санаабар тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанарга, конечно, бастатан туран киһи интэриэстээх. Туох интэриэс көҕүлүөҕэй? Үп хаччы, үп хаччы. Урукку өттүгэр холобура дьоннорбут тыа сиригэр олороннор сүөһү, сылгы иитэннэр оҕолорун үөрэттэрэллэр, дьиэ тылаһаллар, массыына тылаһаллар, транспорт тылаһаллар, били техника тылаһаллар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыларыгар. Вот билигин оннук суох. Тоҕо диэтэххэ, тати мин санаабар баҕар эмиэ эмиэ хуоллаата диэххэ буолуо. Итиннэ холобура бу чааһынайдарга туох түҥнэрэр эргии буолла. Ол чааһынайдар оччолорго тэҥҥэ тутаннар тутуһаннар үүтү туттарыыны, эти туттарыыны тэҥҥэ үбүлэнэллэр. Сергей Августович, итиннэ дьэ дириҥник киириэхпит сөп. Билигин буллаана бу тохтобулга барыппытыгар диэри холобура эһиги халалты түтүрүллиһи дьон истиэххэ. Улууска холобура ыччаты олохсутууга эһиги тыа сыһырыга. Аа, туохсанан тыа хаһаайыстыбата бу нэһилиэги уоннаттан улуус уопсайа биһи Мэҥэ Хаҥаласка тыа хаһаайыстыбатын олорор дии. Онуттан улуус өттүттэн бэйэбит эмиэ көрөр үппүтүн бу кэккэ сылларга улаатыннаран кэллибит. Араас хайысхаларга барытыгар көрөбүт. Урукку сылларга бу дьиэ кэргэн хайдыытыттан хаҕалааммыт холобура бу кууруссанаан скороспелканы, иһибинньэ, куурусса тиийиитин таһыыта кэккэ сылларга бу мүөтүнэн дьарыктанын диэммит тигээйи бэйэҕит тугунан эрэ дьарыктанаҥҥыт дохуотта киллэрин диэммит бу Дьиэ экономиката оннук курдук бу оннук көрөммүт араас көмөлөрү көрөн кэллибит. Ол эрэн иһин биир оттон биирдиилээн иккилээн хаһаайыстыбалар бааллар. Онтон тирэҕирэннэр бэйэлэрин билигин лаббааччы бизнес курдук көрөннөр ииттэн олорор эмиэ хаһаайыстыбалар бааллар. Салгыахпыт. Бирген Иннокентьевич дьэ холобура сайдыытыгар эн саамай сүрүнэ туох буолуохтааҕый? Айах сөкүндэһигэр этиэххэ. Саамай сүрүнэ оттон туох дьон интэриэстээх буолуохтаах буолла дии. Уонна оттон биһи холобура тыа хаһаайыстыбатын министерствота тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын госпрограмматын туһунан чэрчитинэн үбүлүүбүт. Онтон 15 миллиардтан тахха көрүллэриттэн улахан аҥаары улуустарга тиийэр. Онно ону таһынан 5 тахха субсидия араас көрүҥэ баар. Холобура, федеральнай да бюджеттан кэллэр ити агростартаптар оннуктарын элбэх субсидия көрүҥнэрэ баар. Ону таһынан социальный выплата холобура эдэр ыччакка үөрэхтэрин бүтэрэн тыа иһигэр тахха выплата төлүүбүт эбит. Бирген Кинчич ини халгыахпыт. Дьэ, бу туһунан кылгас тохтобул кэнниттэн эмиэ кэпсэтиэхпит биһини бирге болу. Тыа хаһаайыстыбатыгар бизнес быһыытынан сайыннарыыга үлэлэстэхпитинэ, ыччат баҕар ылсыа буолаары диэн санааҕа ааспыт түһүмэҕи түмүктээтибит. Онуохаттан эһиги туох этиилээххитин, санаалааххытын эмиэ хайаан да үллэстээриҥ. Билигин биһиэхэ сыыппаралар бааллар. Баһаалыста таблицаны көрдөрүөххэ. Манна көстөрүнэн бу Росстат Саха сиринээҕи салаатын көрдөрүүтэ үүтү ыаһын валовайынан сыл аҥарыгар холобура ити көстөрүн курдук 5 тыһыынча Бэһин төттүнчэ күһүс 15 тонна буолбут былырыҥҥыга тэҥнээтэххэ үс сылы икки дэһэти бырыһыанын түспүт диэн. Хылгах саана холобур 239 тыһыынча кэриҥэ буолбут, ол эбэтэр эмиэ былырыҥҥыга тэҥнээтэххэ биир сыл алта дэһэтинэн бырыһыанынан аны элбээбит хылгых саана. Билигин 204 тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү баар, ол эбэтэр сыл аҥарыгар алты ыалы биир дэһэти бырыһыан аччаабыт диэн бу Росстат сыыппаралара кэпсииллэр. Дьэ бу төрүөтүн туох дьаһаныгыный? Чэбэргэн Акинтьевич, эн ити төһө эмэ субсидия баарын үрдүнэн, төһө эмэ көмө оҥоһулларын үрдүнэн? Туох кистэл буотах тыа иһирин олохтоохтору именно сүүһүнү тутан олороччу дьон сааһа то сааһыран иһэллэр булади кыайбат буолан иһэллэр. Ол тугунан тенденциятынан уже сүһүөх саана кыччаан кыччаатар кыччаан иһэр ити кистэл буотах. Итиннэ эбэн этэбин да мин. Та биһити былырыын сэтинньи ыйга улууспутугар социальный опрос тема бу сүөһү сылгы иитэр дьоннору бэйэбит анкета курдук толороммут тыа специалистар нөҥүө туох оҥорбуппут, опрос оҥорбуппут ол түмүгүнэн холобура биһи улууспутун ыллахпытына орто улахан аҥардара алтыонтан таххыбыт дьоннор сүөһү иитэн олороллор. Бу көрдөрөр тоҕо динамика түһэ турарын онтон өссө биир ыйытыыга эн бэйэм бу сүөһү көрө сылдьаргын салхыыр дьоннордооххун дуо кимҥэ хааллараҕыный диэҥҥэ аҥара пока билбэппин диэн. Сүүрбэ бырыһыана сөп чопчу хааллар дьоннордоохпун оҕолорум аймахтарым көрүөхтэрэ диэн. Аҥара буоллаҕына пока билбэппин, ким көрөрүн 20 бырыһыам, 30 бырыһыаммыт вообще көрөр киһим суох диэн кэскиллээх. Ол түмүгүнэн дьэ ити биһиги араас токуйдары хайдах гынаммыт поддержка көрөбүтүй, хаҥа дьоннору хайдах привлекайдыыбытый диэннэр итиннэ араас токуйдар итиннэ киирэллэр. Мин буллаҕына баары хуоҕаччы чөһүрбэччи хылынара өттүгэр буолуо сөп. Бу мин оҕо эрдэхпинэ, бу мин улааппыт көлүөнэм дии. Бу биһиги бары буолуо дии. Сергей Августович бэйэтин аҕа киһи буолуо. Бу биһиги көлүөнэбитигэр холу төрөппүттэрбит кэмнэригэр ынах сүөһү иитин олорор киһи хадыр кыахтаахтык олорор кэм этэ. Ол били үүт туттаран, үүтүн ыан, эбэтэр сүөгэйин атыылаан диэн курдук. Билигин буллаҕына холобура киһи барыта хатыыр буола даҕаны кыахтанар кыахтаах. Ити холобура хайдах биһитинниккэ төннөбүт да эбэтэр билигин атын уолу көрүөхтээхпит. Инна то биһи билигин атын уолу көрүөхтээхпит. Уруккуну олору билигин олоҕун тэтимин ырык түргэнник хайдар була. Билигин ити маа кэпсэппиппит 10 сыланнара түөр биһи телефон, интернет диэни билбэт буоллахпытына билигин барыта бар. Уларыйыы барар. Онтон биһи тыа хаһаайыстыбатын буллаҕына эмиэ бу атыннык көрүөхтээхпит буолла. Олох тэтиминэн көрөн промышленный промышленный өттүгэр тахха кооперативтаһан таххыахтаах. Оччоҕуна чааһынай хуох буолуохтаах. Ну, чааһынай бар буолун. Чааһынай оттон бар буолун. Аҕалаах ииттин диэ. Аҕалаах ииттин, конечно. Ол гынан баран биһи билигин бу тыа хаһаайыстыбатын республика уопсайынан туох курдук көрүөхтээхпит. Биһи хаччы оҥоро иһэр курдук. Боростуойдук эттэххэ биһи хуохтан баары оҥорор буоллахпыт дии. Хуохтан баары сиртэн сиртэн эн сир биэрбитин оҥороҥун эт үүт оҥороҕун. Ону промышленность политика бара турар буолбатах да. Билигин бөдөҥсүтүү кооперативтааһын бар. Билигин ото баран түһэ турар. Кыах кыах тиийбэт. Даже бу сыл аҥарыгар эмиэ түстэ. Тоҕо кыах тиийбэт? Түспүт диибит. Ото республика биһин наһаа киэҥ уонна били урукку сылларга били холобура эттэххэ хотон тутуута. Хотон тутуута республика үрдүнэн холобура 10 тарбах иһинэн баттанар. Биһи хас улуустаахпыт эмиэ холобура бэйэм улууспар билигин хаһаайыстыбаларбар бу алта хаһаайыстыбалар хаҥа хотон урукку бу 2000 сылларга оҥоһуллубут хотоннор эргэрдилэр. Олорбутун хаҥардыахпытын наада. Ол онно даҕаны холобура үппүт тиийбэккэ туран биһиги бу атын кыра орто кыахтаахтарга хаҥаны тутан бу хаҥа туора роботизацияны киллэрэрбитигэр эмиэ ыарахан. Бу билигин үлэлии туралларбытын үпкэ хаччыга кэлэн иҥнэр. Лоббааччы көрүөххэ биир сылынан уон хотону мэҥэ хаҥаска тутан биһиэхэ чоҕуна биһи хаҥаҕа хайыт туруорсуохпут эһиилигэр роботизированнайга. Сир оҥорорго техникалары ылыахпыт, барыта хоҕуруттан үчүгэй ынахтары аҕалыахпыт, аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир хотон тутуохпут, уопсай дьиэлээммит, хайааммыт, үлэһиттэр кэлэннэр онно олорон эрэннэр үлэлииллэрин курдук условия тэрийиэххэ сөп. Үп барыта кэлэн үпкэ, аска, билигин буолла хаһаайыстыбалар бэйэлэрин кыахтарынан это кредит ылаллара олус ыарахан. Онтон өссө билигин бырыһыаммыт наһаа үрдээтэ, 120 бырыһыаҥҥа тиийэ барда. Онон оттон ити государство эрэ көмөтүнэн бу маннык основной средствэни бөҕөргөтөн хаҥардар эрэ кыах баар. Сөп, биэхэ көрөччү бар. Эфиргэ таһарабыт, истэбит үтүө кээнэн. Алло. Истэбит үтүө кээнэн. Алло. Здорово. Здорово. Пожалуйста, санаҕын истэбит. Ага. Мин Николай диэммин. 35 саастаахпын. Би оҕо тахпытына 2 9 сыллар бүтүүлэригэр, 2 хаалмаларыгар оскуолаҕа даҕаны, бу улахан дьон даҕаны этэллэр этэ. Да хотоҥҥо сылдьыма, хотон үөрэхтээх киһи буол, ынах кутуругун манаатаххына ханна да ыраатыҥ суоҕа диэн программалаан кэбиспиттэрэ бу Бар бар. бар кэнники сылларга охсуулаах буолла диэхпин баарабын. Онно ити бу кэлэр аныгы көлүөнэни уже атын тохтоо үөрэтиэх ханаана диэн этиилээхпин даҕаны тиэханыыбын бэйэм. 35 саастаах киһи ынахтааххын да бэйэҥ? Ынаҕым суох буолла. Ол төрөппүттэрим даҕаны учууталлар даҕаны ынах кутуругу манаама диэн үөрэтэн көбүспүттэрэ буолла. Махтал. Төрөччүбүтүгэр эрэн кэлбиккэр. Дьэ, ити хана хайдай? Тихон Николаевич эппит этэ оруобуна этте дии. Оҕордохтон иитэн таһаарааһыҥҥа уһулун уруохха наада уонна үчүгэй примердэр кэсиэххэ наада. Урукку өттүгэр холобура тыа хаһаайыстыбатыгар этэппитим курдук киһи дьарыктанар условия баар этэ. Холобура атын да бюджетнай эргэ основном бары бюджетнай эйгэ үлэлииллэр этэ дьон. Уонна атын туохтара үгүстэрэ ити тыа хаһаайыстыбатыгар. Сергей Алексеевич, билигин итиннэ мөккүһүөхпүн баҕардым. Условия суох этэ буоллаҕа дии. Холобура, ол роботизированный хотон суох этэ, ханна эрэ душтаах кихоте, ол аты условия суох. Билигин холобура ити хотон хотон диyor. Конечно, бу киин улуустарга төһөп. Бу улахан нэһилиэктэргэ, улахан тохтарга, бөһүөлэктэргэ инник улахан хотоннор туохтар тутуллуохтарын наада. Перерабатывающий. Онно инник билигин улуус аайы холобура билигин хотугу улуустарга переработка диэн суох. Эстен турар. Холобура, эти эппэ баарны питин курдук балтараа тыһынчаттан билигин сүүсчэ кэрэ тыһынча сүүһэ хаалла. Тоҕо? Билигин үүт туттарар переработкалыыр сыахтар ханна оройуон да киинигэр нэһилиэктэргэ тем более хуохтар. Ол иһин нэһилиэнньэ билигин сүөһүтүн ииттэр интэриэһэ ол. Урут хаччыланар итинтэн. Туох баар кини оҕолорун үөрэттэрэн, дьиэ атыылаһар, массыына атыылаһар, техника атыылаһар. Барытын онтон кэлэр этэ. Билигин суох оннуга. Билигин тугун аччатан тураллар. Холобура, итиннэ ыйытыы үөскээн тахсар. Итиэн субсидиялар бааллар. Чэбиһэни билэбит сөп. Субсидия буоллун, грант буоллун, фермердэри өйөөһүҥҥэ бар. Ити төһө көдьүүстээҕий? Ити дьигинэн бар буолбут ыраатта. Бар буолбут ыраатта. Оттон интикэтэ суох эмиэ билигин дьарыктана сылдьар дьоҥҥо ыарахан булла. Холобура, сир үлүттэн аҕалаан, ыһыы үлүттэн аҕалаан, сүөһү төбөтүн атлаһаанын, хотон туттааһына, онтуката суох билигин оттон мин санаабар Сахабыт сирин тыатын хаһаайыстыбата үлтүүрэ буолуо дии саныыбын. Ото бу этэрин курдук холор уон хотону тутуҥ диэн үп көрөн кэбиһэр. Онто уон хотону тутан кэбиһэргэ үп, конечно, бюджет этэргэ дылы резиновай буотах. Ону оттон итиннэ пошагово, поэтапно тиийиэхпитин сөп булла. Сүйдүк Эбэн этиэхпин баран хөп. Инне то осынан бюджетный инвестиция диэн иһин биир баар буолуохтаах. Би этэргэ дылы урут оннук этэ, урут оннук этэ диэтэхпитинэ, оттон уларыйыы барбат була. Би мин бэйэм холобура кооперативпар 405 ынаҕы холбоон Эп үс дэриэбинэҕэ. Биһиэхэ эмиэ хаһаайыстыбабыт эстибит. Ону мин урут уруккаттан тоҕус сылларга хайдах эстибитин бэйэм көрбүтүм. Мин то этэргэ дылы хотоҥҥо улааппыт оҕом аҕам миэнэ ветеринар, билигин көрө олорор буолуохтаах. Аны аҕам миэхэ үбэһитим. Ону билигин буланы бу совхоз 50 лет октября диэн хаһаайыстыба тэрийэммит бүгүҥҥү күҥҥэ 120 гынарынахтаахпыт. Мин кэлэрбэр түөрт сылланара өттүгэр төрдөн ыанарынахтаат. Алты ый бу иэстээх хамнастарыгар иэстээх олорбуттара. Ол иһин биһиэттэн бу инвестордары буламмыт аныгылыы көрөммүт киллэрдэхпит. Дьон хамнаһын төлөөн бу дьону кытта доверие киирэммит, кэпсэтэммит хас биирдии киһиэхэ бу үс дэриэбинэнэн билигин бу ЛПХ ЛПХ-лары биһи кооперативка киллэрэн олоробут. Оны 405 ынаҕы мустубут, Сылга 800 тонна үүтү переработкалыыбыт. Ол иһин маны оҥоруохха сөп. Уонна бу бюджетный инвестиция оҥордохпутуна биһи бизнес курдук көрүөхтээхпит буолар. Хиртэн биһи хаччы оҥоробут диэн көрүөхтээхпит. Бу правительство да өттүттэн бизнес манна биһиэхэ киирэн аны туран билигин бизнеһиҥ буллаҕына киирэн баҕарбат куттанар тоҕо диэтэргин ити Николай этте дии. Бу эн хотоҥҥо киирдиҥ даҕаны онно тостоҕун кыайбаккын диэн оннук оннук бар. Билигин бұл оттон үүт сыаната правительствоттан поддержка улахан правительствоттан 6-15 окуй. Холобура бу хоҕуру молочный конгресс диэнгэ баран кыттан кэлбитим. Онно холобура бу центральный регионнарга субсидиялар икки окуй. Икки окуй. Ол гынан баран кинилэр бу наука көмөтүнэн биир ынахтан 10 тонна үүтү ыыллар. Сөп. Чехан Николаевич, иши наука түнэн диэни кэлли тохтобул кэнниттэн эми Афанасий Чугунов этиитин истиэхпит, биэхэ билин көрөөччү кыттыһар, ону истиэххэ Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, Раба. Истэбит кылгастык этиэххэ эрэ. Ээ, кылгастык. Мин этэбин, саха эт сиэбэтэҕинэ кыыһырар омук эпчэ. Аһылыкпыт эт буола, дьиҥнээх аһылыкпыт. Дьиҥнээх киһи этиһиэхтээх, онон этиһибэтэ кыыһырар. Онон буоланы билигин ити сыыппараны этээр гынан баран, ити сыыппаралар лукавайдарын билэн олороҕут ээ. Дьиҥинэн иһи Дьиҥинэн, сүүрэ аҕыйах, ону ону билиниэххэ наада. Онон буолан дьыала куһаҕан диэн ону билинэр сөп этэ. Инньэ диэн прямой этиилээхпит. Сөп, Ермол Ермолович, махтал эрийэн кэлбиккэр. Туох этиилээхпит итиннэ, туох санаа Ити сыыпыраттан аҕыйах сыыһа диэн этэрэ орун оһох диибин. Тоҕо таргетта биһи улууска БТХ управлениетын бир статистиканы види гынабыт. Бу гынарбыт барыта билигин сыллата инвентаризация түмүгүнэн уонна билигин барыта биркалааһын нөҥүө барар. Река ынах төрөөтө биркаланар нерей иин барытын биркалаанна билин бирка киирбите үһүс сылыгар барда дө. Үһүс сылыгар баран Река Агро диэҥҥэ үчүгэй барыта статистиканан барыта программа нирбааччы көстөн олорор. Онон бу сыыпаралар хаарбах диэн этиилэр онон оһох этэмин. Сөп. Биһиги эмиэ билигин тохтобулга барыахпыт. Кылгас угуйка тохтобул кэннэ биһиги дьэ наука өттүнэн Афанасий Чугунов эмиэ тугу эппитин истэн бараммыт эмиэ ырытыахпыт. Уонна дьэ бу бизнес быһыытынан сайдыыга инвестордар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга киириилэрэ хайдах буолуоҕай? Ол туһунан эмиэ кэлэр түһүмэх хаһан аларгытын үллэстээриҥ. Биһиги Быһырыга биримэбит кылгас, онон бэт түргэнник кэпсэтэбит, биһиэхэ көрөөччү кыттыһар. Истиэххэ эфиргэ таһардыбыт үтүө кээнэн. Алло. Алло. Истэбит. Санааҕын истэбит, баһалыста. Аҕа сэтилиир. Да, бу Булуҥ Булуҥ улууһуттан Быкап нэһилиэгиттэн Баһылай Иванович Бурцев диэн тиийдим. Бу сопхуос урут Союз эрдэҕинэ сопхуостар тэриллиэхтэрин инниттэн холгуостан саҕалаан сопхуоһу өрө көтөн кэлэн олорор киһибин. Онон буола бу бэйэм санаабын үллэстиэм этэ. Эрэ. Бөһүөлэк сайдыы дьэ бу сайдыы кэмэ сайынныбыт диибит. Сайдыы үөһэттэн буолбатах, аллараа тыа сириттэн таккыахтаах. Оччоҕо сайынным диэм этэ. Сили мас силиһиттэн үүнэри, аннары үүммэт. Ол аата республика силиһиттэн сайдыахтаах. Ол быһыытынан буола дьэ онно олоҕуран дьэ биһи бу тыабыт сирэ сайдарын туһугар дьэ бу боппуруоска кэпсэтэ олоробут. Онно бу холобура биһи элбэх элбэх передача иһиттим. Сүүһү ииттиэтибит, дэлэтиниэтибит, эбиниэтибит, сирбит тиийбэт, оттуу сирбит тиийбэт. Бу дьоннор ылбыттара бу дьоҥҥо төлүүбүт, ол арендата бу арендата диэн. Бу боппуруостар арааһа бу головаҕа сыһыарыллыбыт, бөһүөлэккэ сыһыарыллыбыт боппуруостар. Хаттаан көрүллүөхтэрин наада эбитэ буолуо. Сүүһү иитээччилэргэ көмө буоларын. Сөптөөх этии буолла. Даҕаны бу элбэх сүүһүнү иитэрбэр аны туран балбааҕым хааччахтааһына эмиэ ыстыраап. Түптэ кыайан умаппаппын, сүүһүбүн муспаппын. Аны билигин оттуур кэмнэригэр буоллаҕына бу оттуур эрэ кэмҥэ төһө сүүһүлээҕи, төһө туонналааҕы туоннаны оттуур былааннаах киһиэхэ бу уматык уматык оттуур кэмнэригэр уматыгынан көмөлөһөн субсидияны туох да көрөн көмөлөһөн көмө оҥороро буолла дии. Ол кыһыҥҥы өттүгэр буолла сүүһүтүн төбөтүгэр көрөн көмөлөһөллөрө буолла дии. Биһиги биир бэйэм санаабынан Биһиги саха буоларбыт быһыытынан, биһиги олохпут, төрдүбүт, хас эмит үйэттэн үйэлэртэн өбүгэлэртэн өбүгэлэргэ бу адаптацияны баран кэлбит саха омук буоларбыт быһыытынан, ынахпыт, сылгыбыт, табабыт, булпут, үүппүт, эппит, сирбит аһа, булпут, бу барыта биһи доруобуйабыт ээ доҕоттор. Кэлэр көлүөнэҕэ биһи маннык маннык өттөөн биэрдэхпитинэ биһи кэлэр көлүөнэ доруобуйатын инники өттүгэр олоруутун олох уһаата диибит, оччоҕо кылгатарга тиийэбит. Тоҕо диэтэххэ биһи бу сиргэ сыһыарыллыбыппыт, бу сиргэ төрөөбүппүт, бу сиргэ айыллыбыппыт. Истибиккитэр баһы Махтал эрийэн кэлбиккэр. Дьэ ити көрөөччү да эппитэ уонна бу Тихон Николаевич эмиэ эппитин курдук холобур биир цикл буолуутугар диэҥҥэ Афанасий Чугунов этиитин истэн аһыаххар кини мен наука өттүнэн уонна сири оҥоруу туһунан эмиэ этэн ааһар пожалуйста. Ону биһиэнэ төттөрү сүөһү төбөтүн эрэ ааҕабыт, төһө бородууксуйа кэлбитин эрэ. Төндө ханнаный, науката ханнаный, көрүөхтээх бааһынай билигин специалист төһө гааширдээхпиний диэн. Төһө сүөһүнү иитиэхпиний, сылгыны иитиэхпиний. Төһө бородууксуйаны оҥоробут онтон? Ону хайдах таҥастыыбын мин переработка? Ханна батарабын мин маны ырыынакка илдьэн? Төһө дохуоту ылабын? Төһө барыыһы ылабын? То есть ырыынак сокуонугар тиийэн кэлэҕин. Ити бэйэ-бэйэтиттэн сибээстээх алгоритм буолар. Агрономическай үлэн почваттан саҕаланар, онтон инженернэй-техническэй үлэн почваҕа үлэлиир, онтон тыйыстыгар переработкан бэйэтэ туспа, аны зоотехния, селекция, генетика, племенной үлэ бэйэтэ туспа наука, аны ырыынагын экономическай наука. Дьиэтэ таххан кэллэ барда, кууча барда. Итини өйдүү атыахха наада. Биһи буолан ортотуттан көрөбүт. Сири оҥорбокко сылдьаммыт, хаччы көрдүү атыбыт. Бу хаччыбытын ыламмыт сир оҥоруутугар тоҕо биэрбэппит ээ. Оҥоруохха наада ходуһаны тупсарыы төһөлөөх өтөх төһөлөөх туох күн аайы этэллэр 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 уруйаллар уруйаллар Онон дети ити хас биирдии этэр цепочкам ити связь алгоритмын хас биирдии цепочката холобур рассеяние диэнин бүтүнүтэ наука классическая наука руководство агрономия ити переработка бүтүнүтэ наука дьэ ол бүтүнүтэ связьтэнэн ити наукалар классическая наука связьтэнэн значит парадигма наука туһа аксиомата таххан кэлэр. Тыа сытын сүөһү иитиитин аксиомата таххан кэлэр. Научнай аксиомата. Итини дьэ өйдөөбөттөр. Сири көрүөххэ наада бастаан. Сир быйаҥа төһө өҥүй, төһө күөҕүй. Төһө минеральнай аһылыга, фосфор, кальций, азот, онтон атын минеральнай вещество төһө баайда, сиир оччонон баай, оччонон элбэх үүнээйини ылаҕын. Ол үүнээйин сүөһү аһыыр аһын аһылык баазата буолар. Быков мыстан эрбик көрөөччү этиитэ Тихон Николаевич Цитоны бу манна этиллибит санаалар холобура Ичи Афанасий Чугунов эппит этиитигэр хаддиэри бигэргитиллибит курдук буолла дии. Бу Афанасий Васильевич это эрдэ от эстер этим аны полный цикл буолуохтаах диэн. Аны биһи билигин хаһаайыстыбабытыгар отоннук киллэрэ сатыыбыт бу этииннэн. Биһи билигин оттооһунтан, аһатыытыттан, ыаһыныгы ыырын, көрөөһүнүн уонна бу переработкатын барытын киллэрэммит бу потребительгэ кэлэрин барытын биһи ону биир хаһаайыстыба оҥоробут. Сөп. Оттон сирбитин хайдах гынабыт? Ити холобура кырдьык баһылыктар бу эмиэ көрөччү хуруйар. Бу Хаҥалас улаханыгар ыччат сүөһү итиэхпитин баҕарабыт, биир да сир суох диэн. Аны хайдах гыныахтаахтарый? Холобур мен Хаҥалас Ити биһиэхэ сир киэнигэр буолла билим муниципальный комитет управление муниципальным имуществом диэн тэрилтэ бар. Кини буоллаҕына билигин оттон муниципальный земельный контроль диэн бар дигинэ. Уонна кини холобура бу хаһаайыстыба үс сыл туһамма целевой назначение туһаммата даҕаны киниэхэ били суукка биэрэннэр бу изъятие курдук буолуохтаах буолла дии сокуон быһыытынан. Оннук практически это по факту суох. Хууттан бу хуутuna хуут нөҥүө иһирбит дьаана суох. Ону то биһиги атыннык бараммыт бу туһаммат дьоннортон сүөһүтэ ылгыта суох киһиэхэ туу наар иһин наада буолуо. Оттон бырыһыаҥҥа биэрэллэр сорохтор. Онтон бэйэтэ бу хаччыга наадыйбыт дьонтон биһи атылаһан ылабыт. Улууска холобура былырыыҥҥы сылга биһи 700 гектар сири туһаныллыбат. Ото бу мин туһаммаппын чэ бэйэм дьоҥҥо атыылаан туһаҕа таҕыстын диэн атыылааннар холобура муниципальнай фондабытын хаҥаттыбыт 700 гектартан тахха сири. 5 миллионтан тахха уһуммаҕа атылаһан ыллыбыт. Уонна ол онно билигин баҕалаах дьоннорго холобура арендаҕа биэрэбит сүөһү сылгы иитэр дьоннорго именно. Онуттан биһиги туруорсууппут манна республиканскай гыныахха диэммит. Республика утары үп көрдүн бу хир атылаһанларга уонна улуус утарыта үп көрөммүт биһиги бу туһаммат дьоннортон хир атылаһыы атылаһааны. Билин кадастровая стоимость холобура ортотунан чэ биэһэн сеттон биир гектар тыһын булла онуттан иһин бир оценка түмүгүнэн барар. Ол онуттан иһин дьоннор иһин интириэһиргииллэр. Хыллата холобура иккилии үстүү гаалаах хирдэрин холобура Арай дьаһалта арендаҕыллаҕына Уонна оннук гынар дьаһалта ылабыт улуус бэйэтигэр собственноска ылар уонна бу аренданан оҕоро атылаһан ылбаккара аренданан ылан даҕаны оттон хайыан сөп собственность Республика не хайдах көрөр министерство? Республика то эти вопрос Министерства имущественных земельных отношений вопрос болу дьаһаныбын. Биһиэнэ ота оттот иһин интэриэһинэй этии дьаһаныбын. Онна оттон итини маннык в целом элбэх улуустан предложение хомуйан ду хайдах ту Бу биэриибин бэлэмнээбит редактор Евдокия Игнатьевна Избекова эмиэ үйэтин тухары суруналыыс киһи уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ инник улахан учуонайдары кытта кэпсэппит киһи. Аммаҕа бара сылдьаммын ытыы сыһан кэллим диир. Бу үлүгэрдээх элбэх улахан бааһыналар сорох үрдэрэ кууран-хатан хайдан тураллар диэн. Кырдьык, оччотооҕу уонна хүрбэ ыһылыннара өттүгэр олордоҕо дии кинини билигин холу баар суол маҥар буолбатах баар улуустарга барытыгар бар дии. Итини биһи хайдах гыныахтаахпытый итиһирдэри? Мелиорация үлэтэ дуу, сири таҥастааһын үлэтэ дуу хайда барар? Сири чөлүгэр түһэрии программата. Итиннэ хайыха наада. Сокуонҥа туох республика сокуонугар дуу, өссө үөһээ туруорсан ити поправка киллэттэрэр курдук гына. Туһаныллыбат сири быдьыырга туох гына основа буолар баар буолар гына. Оччоҕуна эрэ туох хамсааһын тахсар. Үп-харчы мен бар барытын атыларга тиийии Республика иһин биир кыаны оҕо. Холобура хайдах ханан лурауны хиргит Мин хирбин холобура бэйэм үлэлээн олорор сирбин эмиэ аренда ылан олорор. Холобур мин бу Иннокентий Егорович эппит этиитигэр полностью 100% сөбүлэһэбин. Холобура уонна туох диэн баар буолуон наада билигин бэйэм чисто бэйэм санаам. Дьон арыычча маннык с пониманием сыһыаннаһыан наада бу билиҥҥи ситуация. Холобур мин үлэлээн бүттүм. Үлэбин түмүктээн бараммын халқы холобура бу Иннокентий Егорович үлэлииригэр кини холобур ИП эбэтэр кооператив киниэхэ эрбин безвозмездно биэрэбин. Аренда, тон нэһилиэккэ биэрэбин, нэһилиэк Иннокентий Егорович аренда Оннук баран иһиэтэ булла холобура. Дьон бэйэтэ холобура сознательно сознательно хайаан бу чамин туһаммаппын атын киһиэхэ туһалаатын диэн холобура. Сүөм хылгым хоох булла ол хери тугуннахпын. Ото чоҕоно били урукку хири бартын докумуоннатын диэн холобура этэллэрэ билигин төттөрө диэн. Төттөрөр диэн таҕыста. Урукку сылларга били собственноска бартын оҥотторон кэбиһэннэр хас биирдии сүөһүтэ аһылгыта суох киһибит икки аҥаардыы үстүү гаалаах ирдэр онно буолнай бааллар. Ол дьоннорбут билигин улахан бу бааһынайдартан, бу фермердэртэн ото суох кыһылларыгар бээлэни сирдэрэ тиийбэт буолан маны буут аҥара, буут сүөһү аҥара буут диэбит курдук оннук хайааннар эмиэ биир өттүтүгэр төттөрү түһэрэн кэбиһэллэр. Уонна ити сир оҥоруутугар билигин холобура тыа хаһаайыстыбатын министерствота ити программата баар, федеральнай да программа баар, ити биһэн бырыһыаннаах сир оҥоруутугар чөлүгэр түһэрии диэн. Холобура биһиэхэ бааһыналарбыт сыллата дьөлүтэ түһэллэр. Урукку тыалар холонуллан бааһына буолбуттар холобура ирэннэр комбайннар сүүрэн иһэннэр түһэллэр. Ол ону холобура хаһаайыстыба уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбаҕа бу чөлүгэр түһэриигэ бааһынаны сөхсүтүүгэ диэҥҥэ программа баар. Онно бэйэтэ проект оҥотторор уонна бу федеральныйга кыттар была бэйэтэ чөлүгэр түһэрэр, ол проегын сумматыгар буор кутар, дискэлиир, хорутар оҥорор уонна дьэ бороскуотун тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр тиийэн дакаастаан биһэн биэрдэҕинэ биһи Россия тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар тиийэн защиталаан ол тугунан федеральный бюджеттан хаччылабыт. Оннуттан ол проекттарынан дальше хайанар. Субсидия быһыытынан ылан тугун хирин оҥостор. Ол таһыттан улууска эмиэ көмөлөр бааллар. Сир оҥоруутугар холобура биһи ити дулхас тарыытынан бу кэккэ сылларга үс сылы быһа дулхас тарыытынан дьарыктанныбыт. Ыллата икки сүүсчэкэ сүүстэ тахха гектар сирдэрбит бу үрэх сирдэрбитин ити эллүүтүн курдук хорох сирдэр оттомко халан хааллар бу. Хаста эмэ сыл дулханан үүнэн хаалар ол олору билин дулханан астарыытын өттүтүн. Чэчэй сүр өттүнэ өйдөнө оту эбии аһылык бэлэмнээһиҥҥэ холобура хайдахпытый? Эбии аһылыккаттан биһиэхэ холобура 2100 тонна сиилэс угарга хорудахтаахпыт. Хэттэрэ хаһаайыстыба сиилэс угар бу ким Тихон Николаевич эппитин курдук бу үүтүнэн профессионально, нууччаларга профессионально дьарыктанар хаһаайыстыбалар кинилэр оттон билэллэр бу төһө мин ынахпар аһатабыный, хоччуку үүтү ылабын диэн чопчу билэннэр билигин ити 2000 сиилэс угабыт, 2100 уонна үс сүүсчэкэ тонна сенаж оҥоруохтаахпыт. Бу именно тэрээһиннээх баана хасланна эрэ дьарыктаналлар. Онон. Холочи полный цикл буоларыгар билигин хол туох тиийбэккэ турар. Билигин сир сир сири оҥоруохха наада. Сири күүскэ оҥоруохха наада. Ити наука этэринэн холобура биһи билигин бу наука этэрин көрүөхпүтүн наада. Биһи билигин холобура бу билиҥҥи наука сүүрбэ туттуонна биир гааттанылар кыахтаах сочный корма диэн. Ол аата ыһыы ыһыы тугу оту. Биһи буоллаҕына билигин айылҕа биэрбитинэн оттуубут. Онон то статистика быһыытынан биир тонна ыһыылаах да. Биир 8 сантиметр биир гааттан. Онтон эн бу наука тэринэн оҥорон үчүгэйдик ыһан көрөн хайатаххын сүүрбэ тоннаны ылыаххын. Сүүрбэ төгүл биир гат. Сүүрбэ тоннаны. Сөп, көрөөччү бар. Эфиргэ таһаарабыт, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Да. Истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Бу Чурапчыттан Уйбаан Петрович Пономаревтан кыйдаас эрийэбин. Дьэрэ. Наһаа үчүгэй биэриэс тоҕоостоох кэмҥэ этерим этерим маннык Тыа хаһаайыстыбатын айас да катастрофа буолар буолла. Просто даҕаны үлэһит тиийи тиийбэтин бары билэ сылдьаҕыт. Туох сүөһүбүт буоллаҕына 438 тыһыынчаттан 158 тыһыынча таҥнары түстэ билигин даҕаны былырыын курдук өҥ дьылга 12 тыһыынча курдук сүөһү таҥнары түспүтэ. Дьэ бу сүрүн биричиинэтэ тугуй? Манна туох да киһи мөккүөрэ суох. Барыта үбүлээһинтэн тутулуктаах. Бүддьүөппүт түөрт сыла икки дьэһэтэ бырыанан биэрэн, штрафована 13 сыла икки дьэһэтэ бэриллээги. Түһэрэн-түһэрэн түөс аҥарга. Сүрүн бородууксуйабыт үүт. Үүт сыаната бу 30 сылы быһа бэйэтин сыанатын саппат. Хаамай сиэбит бу части диэн сорҕотун возмещение части затрат производства молока. Бу Үүт сыана түөрдэ төһөлөөх киирсии буолар даҕаны бэйэтин ороскуотун где-то 80 иэн бырыһыанын тиийэр. Ол кэннэ хантан сылдьыахпытый? Төһөнөн дьон холобура хамнастаах биир ыйга сэттэ 10 тыһыынча хамнас тахсара эбитэ буоллар иһин дьон үлэлиэ этилэр. Билигин хаамай улахан сыыйабыт бу туох Чааһынай бас билиигэ ынах сүөһү 54 бырыһыана чааһынайга баар. Онтон үүтү үс сылы быһа туппакка хайдахтаах үрдүк таҥнары барыба дии. Тоҕо бу биһи үүтү элбэтэр туһунан тоҕо үлэлээбэппит? Үүтү таҥнары, бородууксуйаны таҥнары барар туһугар үлэлээн кэллибит диэтэххэ омуннааһын буолбатах. Онон этэрим биир. Уонна иккиһэ Ити Тихон Николаевич ити наһаа сөпкө этэргинэн баран биһиги чааһынай бас билии туох бааһынайдар уонна чааһынайдар сүөһүбүт 83 бырыһыанын көрөрүллэр. Онно үс эрэ миллиарды. Чааһынайдар 54 бырыһыанын сүөһүнү көрөн олорон балтараа миллиард сүөһү төбөтөрө. Балтараа миллиарды угаммыт биһиги сүөһүбүт 54 бырыһыанын иитэбит. Үс, үс миллиарды туохтааммыт сүөбүт 83 бырыһыан үһү. Барыта мин этэрим бу биһи условиябытыгар сүөһү иитиитэ тыа хаһаайыстыбата хайаатар даҕаны чааһынай бас билиигэ киириэхтээхпин. Биһи чааһынай бас билиини өрө тутуохтаах. Дьонно хаамай кооперативтэри тэрийиигэ этим сунтаардар сырдык аартык кооператив хаамай үчүгэй хас биирдии киһи Туттарбытын аҕа биллэр, онтон төһө үүтэ ылбыта барыта биллэр. Чаанай бас билиигэ туохтан итинник кэпэрэтииптэри тэрийиэххэ наада. Сөп, махтанабыт эриэн кэлбиккэр, ханаҕын үллэстибиккэр хана өйдөннө. Дэ туох хана бар инне. Тэми холобура сөбүлэһэбин ити бүтэһик этиитигэр. Эп онно ити закрытый цикл диэҥҥэ эбэн этиэм этэ холобура итиннэ биһи сүөһүттэн тахар хаахпыт бар. Ини холобура интен биһи метаны кытта оҕуруокка уоҕурдуу ылыахпытын сөп, удобрение ылыахпытын сөп. Онно эмиэ төһөлөөх элбэх киһи үлэлиэн сөбүй, үп-харчы аахсыан сөбүй. Үнүрүүн туохха Ютубка биэрии таххыбыта, онно кыттыбыппыт бу Тихон Николаевичтыын. Ол кэнниттэн биир урбаанньыт уола эрийэр. Оны тыа хаһаайыстыбатыгар тоҕо бу именно аһааҕы переработканы сайыннарбаккытый, бу тыа хаһаайыстыбата үлэлии сылдьар дьон. Мин буллаҕына былырыын 4-6 тонна удобрениены тас регионтан киллэрдим диир. Ханан көс эһиил өссө бэгэллэриэхпин бор. А так, когда как ол бор биһиэхэ итиннэ таах хатар. Бэйэтэ жартыны хөбүбүт. Ото кини ари Холура хайысхан атын булла ди. Кини ми ари атын айга киһитэ булла ди. Инне холура ми узкий Бир ниша бир ниша тирибит бар. Тириини эмиэ переработка кистэл буолбатах боростуой. Ити туохха олох тиийэ туробун. Сеп ол гынан баран туга этэн кэбиэххин эрэ. Ити 39 тыһыынча биэрии диэни ким эрэ сэргиир, ким эрэ сэҥээрбэт. Ону буллаҕына хорохтор холубура били көрбөккө ыытан кэбиһэллэр ремьета быгыстаах буолаа дии хаччын ылан баран ааҕан көрдөххө хайата барыстааҕый? Үүт туттарарым үчүгэй дуу эбэтэр 39 тыһыынча төбөтүгэр ылан олорорум үчүгэй дуу? Үүт туттарарын Үүт туттарарын быдан барыстаах. Икки төгүл барыстаах болар. Үс төгүл барыстаах. Үс төгүл. Үчүгэйдик ыытаххына уонна аҕам үчүгэй булла үс төгүл. Очоҕуна билигин аны туран биһи биири этэбит дии холобура. Дьон ииппэт буолла, сааһырдыбыт диибит, иккис өттүнэн була аны чааһынай хаһаайыстыбалары ылпыхаалары элбэтиэххэ диэн. Ким иитэр иччэҕин ылпыхаалары? Ити этэллэр дии. Эдэр ыччат эттэ бытта. Дьарыктаныахпын баҕарабын, сирим суох, тугум суох. Дьарыктанар дьоннор бааллар. Просто условия тэрийиэххэ наада. Ханна баҕарар курдук. Эдэр дьоннор холобура тыа сиригэр бараллара этэбит дии. Оскуола оннук маннык ити барыта биллэн турар. А билигин тыа сиригэр интернет. Билигин билиҥҥи эдэр ыччакка главное туох интернет баар буолуон наада, связь туох баар, гаджеттар үлүйэхтэрин наада. Оччоҕуна тыа сиригэр олохсуйуо этэ. Уонна дьэ чааһынайдары поддержкалаан кинилэргэ эмиэ условия холобура баар буолуо этэ. Кини сүөһү ииттэригэр, үүт туттарарыгар, оччоҕуна кини бу тыа хаһаайыстыбатыгар Аны ынах сүөһү элбиэ этэ. Оскуолаҕа холобура хотон көрөөччү буолума диэн үөрэтэн холобура баччаттан баччаа диэри кэллэхтэрэ дии. Билигин да не буолуохтаахтар оскуола диэн. Ол гынан баран итини биһи хайда уларытыахтаахпытый уонна холобура тиэтэнин курдук ол буолбаахпытыгар ниша баар эбит, тириибитигэр ниша баар эбит. Өссө элбэх буоллаҕа дии. Холобура агрошколалар бааллар. Техниканан туора тэрилтэ тэрийэр. Агрошколаларга холобура именно ярко примердер келлериха. Холобура ити агрочас диэн бар. Онно хотя бы ыйга биирдэ бу Тихон Николаевич диэн кэпсээтинэ. Мин бу тыа хаһаайыстыбатын сферата үлэлиибин, урбааммын, маннык барыстаахпын, оннук барыстаахпын. Эһэ онно маннык киириэххитин сөп, оннук киириэххитин сөп. Ярко примердер надо. Холобура уулуссаҕа баннердар, оннуктар манныктар рекламный билборддар имбаллар дии холобура промышленноска барын, баахтаҕа барын үлэлээн индия курдук. Ити курдук холобура биһиэми харахпытын аала турдун холобура. Сельское хозяйство это круто диэн. Ону молодежь оннук ылыныахтаах була холобура. Кыра-кыралаан индик. Харахтарын аала һырыттан, хайыы һырыттан, туора креативнай оҕус Программа. Кыра кыралаан, инник кыраттан хаҕалаан Ити оруобуна Афанасий Чугунов икки ханаатын билигин бириэмэ кырымчыгынан иһитиннэрбэтибит сөп. Ол онно этэритэ буоллаҕына ити үбүлээһин уонна агрошкола диэн. Холобура школа производства вуз диэн баар дьурут. Олуну кини төттөрүтүн билигин оскуола идэ нэһилиэк диэн. Ол ата оскуолаҕа үөрэннэ, идэ ылла уонна нэһилиэккэ кэллэ диэн программанан холобура ити күүскүллээбитэ диэн. Ону холобура ити агрошколалар диэҥҥэ уонна бу Айсен Сергеевич бу ааспыт неделя августовскай мунньахха Хүбби биир чыһылатааҕы дакылаатыгар холуманык диэн баар. 96 агрошкола билигин республика үрдүнэн бар, онно 30 аҕыһа 2 миллиардтан тахса көмөнү ылан олорор эбит. Агрошколаны бүтэрбит 838 выпускниктан 37-тэ АГТУга сайабылыанньа биэрбит, олортон аҕыһа эрэ үөрэххэ киирбит. Анан көрүк, аҕыһа эрэ. Орто профессиональный үөрэххэ 13 сайапка бар, онто хайата хаһан киирбитэ хаһан киирэ биллибэт. Хайдаҕый ити? Би билигин Ити хептээх этилэр. Би билигин пропагандалыахпытын наада. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии барар үчүгэй диэн бу холобур эттилэр. Реклама баар буолуохтаах. Эн оҕону угуйуохтааххын. Тугу угуйаҕын даҕаны, тугу толкуйдуугун да ону оҥороҕун була. Оҕо билигин сыһыаннаах оҕо элбэх дигинэн. Баҕалаах оҕо элбэх. Ону ити билигин бу Николай диэн киһи ото эрийэ сырытта дии бу көрөөччүбүт эрийэ сырытта дии. Ону Биһиэхэ оскуолаҕа оннук тоҕо эрэ оннук тенденция барбыт. Эн хотоҥҥо сылдьыма диэн. Тоҕо сылдьыахтаай? Хотон эмиэ үлэ буолла. Ол онно эн үлэ миэстэтин сөпкө оҥоруохтааххын буолла. Ниша диэҥҥэ тохтуохпут эрэ билигин көрөччү бар. Истэбит үтүө киэһэнэн. Алло. Истэбит баһалыстаһынаҕын этэ оҕускатат. Здорово. Здорово, аха. Мин булла бу туох диэн Мин төһө киһибин. Оҕо эрдэхпиттэн оттон ити тыаҕа улаатан онтон ити оскуолаҕа дьамын сылгыһыттаргыттар дьамынар. Оттон мастаан уонна буоллар туох диэтиэхпин баҕарабын. Бу мин армия барыахпын иннинэ тоҕуон аҕуон сэттэ сыллаахха үөрэххэ киирдиэбиттэрэ үрдүк үөрэххэ. Ону мин аккаастанаммын Ох, мин бу тыа хаһаайыстыба үлэлиибин, сылгыһыт буоламмын, киһи хара буолуом диэммин армия бардым. Тоҕуон сыллаах кэлбитим, тоҕуон биир икки сыллаахтан хоппуоска кэттаазла. Ону оллар мин туох диэхпин баҕарабын. Бу эдэр оҕолору туохха сыарыахха бу тыа хаһаайыстыбатыгар, сылгыга, окко-маска бу билиҥҥи Российка кон олох барытын бобор, хайыыр. Олох үлэлэтиэххэ наада оҕолору. Сөп. Махтанабын ханаҕын үлэстибиккэр. Итиннэ тугун бүтэбэбит да? Ити холобурдаан ыттахха биһи от оккутуур күүлэй диэммит оҥордубут дии. Бу кэккэ сылларга оттон улахан эрэ дьоннорго оҥорор этибит, билигин оҕолору эмиэ киллэрдибит. Оҕолор ол аата билигин төрүт дьарыкпытынан халхыы үлэлээн бу пропаганда курдук оҕолорбут эмиэ тардаан иһэллэр. Онтон биир кэнэҕэскитин эмиэ туруорсуу бу һылгыһыт күрэҕэ диэн баар, эмиэ республиканскай улахан нууччалыга престижнэй Хэп һылгыһыттар истэрэ. Ол онно эмиэ оҕону эмиэ киллэриэххэ диэммит этэ. Биир һылгыһыттарбыт сылгыга сыстар дьоммут суох буоллулар диибит. Когда как бэйэбит буоллаҕына бу оҕолорбутун бу күрэхтэһиигэ кытыннаран уһуйар дьоммут суох. Күрэхтэһэбин дии-дии холобура биир эмэ тоҕону биир эмэ һылгыһыт соһо сылдьыта буолла дии. Икки дүүс тоҕону. Кэл эн күрэхтэһэҕин бэйэтин кытта сылдьыс, үөрэт, бардыбыт кэллибит диэн. Олор оннук курдук ол бу күрэхтэһиилэргэ иһин биир бу улахан дьоннор тыа хаһаайыстыбатын араас хайысхалаах күрэхтэр эмиэ программа быһыытынан киллэрэн күрэхтэһиннэрэн иһиэххэ эмиэ. Уонна ити оҕолору холобур ыччаты сыһыарыыга даҕаны эбэтэр бу билигин бизнес диэн көрүүбүтүгэр ити ниша диэни туһаныахпын сөбүт Ол булбааҕынан эргин сырыйан бар бэббэлэм тирииннэн эргин сир оҥоруунан эргин оннук бизнестарынан бардахтарына скороспилка бар ди холобура ити бройлер индюк иитиитэ ону була кини втор сырьета эмиэ холобур иһэ-үөһэ астаннаҕына эмиэ бар тириитэ атаҕа ол холобура кинини кытта кластер быһыытынан тугу тэриэхэ пушной звероводство ону эмиэ көрүөхтэрин сөп дигинэн били эбии дохуот диэҥҥэ холобура бэйэтин үлэтин таһынан кини ол дьиэтин иһигэр холобур дьон тэллэй үүннэрэр дии Оннугар холобура оннук скороспел оҥорон сөп. Пропаганда Аны маннык бар пропагандаҕа хөп холобура бу үчүгэй этэр. Урут диэтэххэ урут үчүгэйдик оттообуттарга мотоцикл, цветной телевизор биэрэллэр этэ диэн. Элбэх сүһүлээхтэргэ бочканы сэлээркэ диэн итинник призтэр бар буолуохтара да. Мин ити пропаганда теоретин бу Мэҥэ Хаҥаласка депутат буоларын быһыытынан икки сыл приз турурдум. Эдэр сылгыһыкка диэм. Борон хаһаайыстыбабыттан ото тыһаҕас буолар. Ону бастакы сылбар эттибит оҥордубут бу кэнтиидин тиэлигиттэн ылла дии. Биир уол тиэлигиттэн ылла. Онтон эһиилигэр булан эмиэ ол ол ылла. Ол ата биһи эдэр киһибит туох бу эдэрсити. Билин була бу түгэнинэн туһанан этэбин эһиилги һылгы күрэҕэр мин бу дойдубар Хаҥаласка туруорабын. Эдэр һылгыһыкка эдэр Мэҥэҕэ иккитэ туруордум. Быйыл Хаҥаласка туруорум, быйылгы күрэхтэһиигэ. Онон онтон эдэр киһини бэлэмнэ Хаҥаластар. Уонна 18 саастаах буолаҕыттан хаамай эдэр туохха мин тыһаҕас туруорабын. Сөп. Манна буллаҕына бэрт түргэнник билигин биир мүнүүтэ хаалла. Бу эмиэ кытыы туох барыта бородуксуй үрдээһинигэр, хатаан үлэ барбатыгар хыана үрдээһинэн охсуот. Расход бензин, хэлээркэ, техника үрдээһинэн сыаната диэн. Итиннэ кылгастык этэх сухайнар биир мүнүүтэ иһигэр. Үбүлээһин да. Хайдах буолуохтаахпытый? Отон хайдах буолуохтаахпытый? Именно холобура дьон бэйэтин санаата хайыннаат, уларыйыннаат иннэ. Холобур үрдээһини биһи хайдах да кыайан контроллаабаппыт, хөп, онно подстраивайся гыныахпытын хөп, хөп, онно холобура бу Тихон Николаевич эппитин курдук именно инвест проекттары оҥоруохха хөп, Онон эрэ кыайар. Ата уонна туох буолуо да, холобура барты ыараата эбэтэр көмө хоох диэн быр кустан олорбокко, кэтэһэн олорбокко барты диэн да. Үлэ өссө тугул үлэ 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 үлэлээҥин эрэ дохуокун улаатынара буллаан дии. Просто онно манна хаджан хөптөөх дьону кытта кэпсэтэн хайа өттүнэн выгоднайы хандах гыннахпына бу элбэх үүтү ылыахпына холобура маннык зоотехниктары кытта күүскэ үлэлиэххэ наада, ветеринардары кытта үлэлиэххэ наада, науканы кытта үлэлиэххэ наада, науч учуонайдар кытта үлэлэһиэххэ наада. Үрдүнэн холобура Сөп. Сергей бирими бүтэн халла. Хомойох бу бу манна этиллибитин курдук кырдьык биһиги маннык курдук ыччаттаах буоллахпытына тыабыс сайдыы эрэ хайдыы диэн эрэнэбит. Махтанабыт. Чэ, бүттэ. Махтал.